Kalau Gita cocoknya obat batuk merek ini nih. Ini satu botol ini isinya 60 mili. Nah, ini ampuh banget. Biasanya sih Gita tuh aku kombinasi antara ini terus selingin 1 jam, kasih madu, sejam lagi kasih vitamin C. Jadi ada obat batuk, ada madu, ada vitamin C. Makannya buah sayur ya biar cepat sembuh. Nah, masalahnya ini 60 mili dan harganya lumayan mahal. Harga yang tertulisnya 68.000. Tapi biasanya di apotek bisa 70 ribuan gitu dijualnya. Dan maksimal kan cuma boleh 3 hari tuh minum ini nih. Minum obat tuh ya mesti diperhatikan ya Bunda. Maksimal cuma boleh 3 hari. Jadi 9 kali ya. Nah, kalau minum obat tuh saya tertib per 8 jam. Jadi jangan bikin 6 jam, ntar 12 jam, pokoknya sehari 3 kali nggak boleh. Sebisa mungkin per 8 jam, 24 bagi 3, 8 jam. Saya tertib di situ sih, selisih dikit. Ya sejam lah paling maksimal. Tapi jangan sampai ada yang 6 jam, ada yang 12 jam, itu nggak boleh. Terus karena ini 60 mili, sedangkan cuma boleh diminum 9 kali minum, 1 sendok gitu. Nah, itu tuh selalu sisa dan kebuang. Karena per sekali minum anak 12 tahun ke atas itu 10 mili per hari atau 3 sendok sehari. Enggak, 10 mili kali 3 sendok. Gimana? 10 kali 3 sendok. Kita minum itu kok selalu per sendok. Nanti lihat lagi deh. 2 sendok takar. Oh iya, karena kita masih 6 sampai 12, saya cuman kasihnya 1 sendok takar. Saya kasih 1 sendok takar per hari. Tapi sisanya selalu masih banyak. Kenapa sisanya masih banyak ya? Nah, coba dia bikinnya ada yang 50 mili, ada yang 30 mili gitu kali ya. Jadi untuk waktu yang umur kecil-kecil tuh nggak sisa kebuang-kebuang, karena harusnya 1 botol ini harus nggak boleh disimpan lebih dari sebulan setelah dibuka. Sedangkan kita jarang-jarang pilek. Jadi biasanya kalau ini sisa pasti kebuang. Tapi si Gita itu suka manja. Perhatiin ya, Triaminik ini ada 3 deh. Ada yang untuk batuk kering, batuk berdahak, batuk apa. Jadi harus sesuaikan batuknya apa, jangan asal beli. Ini batuk pilek, ini untuk batuk pilek nih yang rasa orange nih. 1 bulan harus dibuang, nggak boleh dipakai lagi, nggak boleh disimpan lama-lama kalau udah dibuka. Walaupun belum lewat expirednya, jadi selalu kebuang. Tapi si Gita itu suka manja, kalau lagi sakit minta saya peluk. Tidurnya itu maunya dipeluk. Karena tidurnya maunya dipeluk, akhirnya saya ketularan. Nah, waktu saya ketularan saya minum ini juga. Tapi anehnya ya, Gita tuh minum ini kagak ada ngantuk-ngantuknya. Giliran saya yang minum, langsung ngantuk banget. Jadi kalau di situ ditulis 12 tahun ke atas minum 2 sendok, saya minum 1 sendok aja udah ngantuk. Mau minum 2 sendok, pernah waktu itu nyoba 2 sendok ya. Waduh, benar-benar gak bisa melek mata sama sekali. Lama banget gak bisa bangun. Tapi herannya kalau kita bangun-bangun aja tuh. Sama-sama 1 sendok dia bisa tetap aktif. Saya ngantuk luar biasa. Ini reviewnya, ini sih bagus kok. Sejauh ini yang paling cocok untuk Gita. Kalau Bunda, anak-anaknya minum obat batuk merek apa nih? Komen ya. Jangan lupa like dan share. Kita sama-sama belajar. Bye.